Okay. Good afternoon to you all. Sorry, I do apologize. I'm just getting a few things done. Just trying to show you something. Sorry, those of you who are on Facebook, you may. I'm just trying to get this thing set. We have to set the scene. Then you will see the picture. So I beg no vex o. Do bear with us. I'm just trying to set something up. I had it earlier on. Everything was set, but I had to punch out. So I'm going to try and put it back again. I'm not too sure. But it doesn't matter. I'll set it up. Don't worry. Okay, now, good afternoon and welcome to Citizen Eba, the platform where we speak truth to power. I need to do something quickly then, in that case, because it will make it clear what I'm about to do. The heading is very important that that message gets out in the way it should. It's intended to go out and the message is particularly there. So let's just talk about that briefly. Oh, goodness me, where is it? Okay, sorry about this. 1 second, please. Just give me a minute whilst I sort this out. I want to make sure it's all sorted out in the right way. It has to be in the right manner. This one. Okay. Okay, here we go. There we have it. Okay. So, good. Now, I think we're good to go. So, I'll probably be doing about an hour or so. I might do an hour or so. Good afternoon to you all. Welcome to Citizen Eba, the platform where we speak truth to power. Good afternoon. As you're getting the broadcast, please do share. Share this broadcast as you're getting it. Good afternoon and welcome to you. You're watching Citizen Eba, the platform where we speak truth to power. Whoops. Have I got, it looks like I've got everything going. I didn't realize. Okay. So that's also going. Sorry about this. Let me just check. I'm just trying to make sure that everything is set up. So it was already set up. I didn't realize. So, good afternoon. Welcome to Citizen Eba, the platform where we speak truth to power. Just want to make sure I put something in place, and I'll do that now. Now, 1 second, please. 1 second. Here we are. Now, I dey throway salute to my people. I dey throway salute. I greet you now. Yes, we don talk am before. Say all of these efulefus, all these ojelus, all of these crooks. We don talk am before. We don talk am before. We talk am say all of una na turn by turn. Una no wan hear word, eh? Una no wan hear word. We talk am, we talk am, we shout am, we dey talk, we dey tell of una abeg. Knack, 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 kpang, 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 kpang. Una dey hear so? Kpang, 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 una dey hear so? Kpang, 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 una dey hear so? Una block, una put cotton wool inside una ear. Una put cotton wool inside una ear. Una come pretend say una no hear wetin we the grassroots dey tell una say, hey, wetin dey come so? If una think say the people wey you dey work with, wey put this fraud, the fraud, that 1999 constitution, if una think say dem be una friend, una go get nasty surprise. You go chop cold breakfast. We no talk am? Shey we no talk am? I just dey wonder o. Shey we no talk am? This one na, we just dey talk. We don tell all of una, whether you be Middle Belt o, whether you be Igbo, whether you be Yoruba, eh? You fit do any kind agreement, any kind deal with these people. When time knack, wey dem wan do wetin dem go do, dem go just do am quia. You go come receive breakfast cold. You come receive am breakfast, cold breakfast. You wan become president for which side? For that place? Abeg, na lie. E no go happen. E no go happen. Na so dem dey roll o. If una no know, who no know, eh? E go know. I say who no know, eh? E go know. Una think say na joke? Una think say na joke? When we tell una say these people wey you dey do, wey you dey go mix with so, wey you dey do, yes, I go do am, I go. When you dey sell your own people too, Dem know say if you fit sell your own people, dem no fit trust una. Na dem go come turn, dem go come turn, come deal with una like one of una. You see, we don, this na proper example. I dey come o, make I just find, I wan find that constitution thing wey I wan show una because e dey important. When we dey talk, sometimes people dey say, "Eh, this one dem don come, dem dey talk nonsense again. Dem dey do this, we dey spin nonsense, we dey spin yarn." And abi una fit talk am? Abi wetin man for do? I wan make una know say you see the picture wey I dey show here. You see the picture wey I dey show here. Na im to show una who dey in charge inside your one Nigeria o. You see, inside your one Nigeria, the people wey dey in charge, eh? The people wey dey in charge. If you think say na your Igbo brothers or your Yoruba brothers or your Middle Belt, all of una wey dey chop our money, chop and chop, eh? Na lie o. The people wey dey in charge, na dem you see inside the photo so. Make I start with this one. You see the one wey dey this side so? The one wey dey this side, you see am? Na Abacha. You see am? You see the one wey dey this side, eh? That one na Buhari. You see the one wey come dey for this side, eh? That one na Babangida. You see the one wey dey this side, eh? That one go go go, that one. Na him cook wetin una dey call constitution. Na promulgation decree. That na why we put am up. Make una see am well well. Make una shine una eye. We don talk am. Una no dey hear word. Una no dey hear word. We talk am, talk am. We tell una say, "Hey, my brother, make una wake up sharp sharp o. This one no be play play o. This one no be play play o. This one no be play play o." Like play, like play. Una say, "Ah, I get am for, na my paddy paddy, na my paddy paddy." Eh, na your paddy paddy. Eh, your paddy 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 paddy. You see, if you no careful, that your paddy paddy, na him go first get rid of you. Because, you see, dem know say if you fit sell una your own people, if una fit sell your own people, dem know say dem no fit trust una. Una no dey follow. Una no get am. We go soon show now. I just wan prepare the ground small. You see, we don tell una say we no be democracy. Una dey say, "Ah, you see that democracy, we get am, and na only for select few." Una come think say una dey inside that select few, abi? Abeg, you go, e don red. E don red. I say e don red. E don, abi no be so? Abi no be so? E don red. When dem pursue una, abeg, I no wan, I dey laugh small, but wetin I dey talk na serious matter o. I dey laugh small. When dem pursue una, eh? Come be like rabbit wey enter hole. Dem say for which side? Dem take am for the, dem drag am comot. Say for which side? For where? Eh? We don do deal. You wan come dey say pepper. Dem say make you, dem say remember where you dey. This na our obodo, including your land. That na where we dey tell una say we no dey inside one Nigeria, na slave camp. When we the people dey talk am, when we dey talk am say we wey dey for ground, na we wey dey for ground, na we dey suffer. When we tell una, ah, no be so, ah, na my padi now. Me, I will get as e be. You see, e get as e be. You come dey spin yarn. You remember when dem go inside Oloye Sunday Igboho house? When dem go inside the house, go kill two people, Afa and Adogan, may their souls rest. Two people. How many senators come out, come say we no go gree? How many of una come sing this song? We no go gree, oh, we no go gree. Nigerian government, we no, you know, pim, we no hear. Pim, pim. You see, pim, we no hear from all of una. All of una pretend say una no see am. All of una pretend say una no see am. E be like say na mirage for we wey the thing dey happen to. Una, this yeye people wey una dey call una friend, dem go inside the man house with no warrant. Una no say peep. Una no say peep. One of my friend wey dey cover the broadcast, Lady K, as e dey talk, na so we dey hear ratatatata, ratatatata, na so we dey hear am. All of una, peep, peep, we no hear for una. Not one peep. As e dey talk, dem dey go bo, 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 door. Dem dey smack door. Dem dey, we say this one, this one, this not because we no dey democracy o. Una, na so una dey look. Ah, wetin concern me? Una just turn head say, na wetin concern me? I no know. Ah, e no concern me. Wetin concern me? Na so una do. Abi no be so? Abi no be so? Eh? Ratatatata. Na so dem take kill blind man inside Oloye house. Ratatatata. Na so dem kill another innocent man inside Oloye Sunday Igboho house. No warrant o. No warrant. Wetin Oloye Sunday Igboho do sef? Na wetin e do? Na wetin e do? Oloye say, abeg o, una don dey too kill my people. I no want. E don do. We wan tanda. If una dey kill us, we wan comot. We no want make una dey kill us like fowl. Na so una dey look. Ah, wetin concern me? Una pretend say una no hear. You don put cotton wool inside una ear. We talk am, talk am. For Yoruba leaders o, for Igbo leaders o, for middle, una just dey pretend. Inside NAS, dem don make una sit down, relax small. You sit down inside the office. Light, you fit get am anytime because dem go put generator on. You go chop wetin you go want. All of una get girlfriends. You go sit, you go sleep with whoever you want. Dem go give una money. Ah, the country dey fine, no wahala. Ah, we dey sort am. You see, na we, when we dey inside the, when we do deals, ah, no worry, we get am, we dey okay, we dey okay. Na so, we no argue. We no argue. We no argue. But na wetin come dey for ground now, na im I come tell una. You know say we don be dey talk say all of una go chop breakfast. Eh? Una come dey say for which side? Which kind breakfast? Ah, no, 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 that one no dey, that one na for the people wey dey for ground. The people wey una put inside, put for ground, wey you dey step on top of our people as you dey collect our money from the crooks wey dey government, from the fraudsters, for the people wey no come from our land o, dey come dey kill our people, collect our resources. Una dey collect money. Ah, no, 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 e no go touch me. Ah, no, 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 I no be like so. Ah, you see, na we, when we do am like this, we go, ah, no, no, no. I say, when dem dey break down Oloye Sunday Igboho house, no warrant o, nothing. Una just go like so. Wetin concern me? Ah, I know, you know, wetin concern, na so una dey talk am. Abi no be so? Abi no be so? No be so? Na so una take do o, say, ah, oh, I no know. Now, in fact, all of una pretend say una no even know the name, Oloye Sunday Igboho. Una pretend. How many of una raise am for the floor of the house, say dem go enter Oloye Sunday Igboho house? How many of una? Una pretend. Ah, e no suppose. You see, Oloye no suppose do that one. E suppose, na e suppose to, na wetin e do wrong? Wetin Oloye Sunday Igboho do wrong o? Say when dem kill Dr. Aborode for im place, the man wey leave Germany, wey dey do well for Germany, e come say, "Make I go to my home, my homeland. Make me too go build my homeland. Make I go provide jobs. Make I make my people dey live better life." Na im the Fulani men come im house, come im land, dem go inside the farm, go kill the man. The killing don dey happen o. Na that one na im wake Oloye Sunday Igboho up o. Pe, ah, for my own place, you go Igangan for Yoruba man for inside the farm, una come hack am to death. Ah ah, you don tire, we don do, we no want. Abeg, oya, make una dey go. E give the Seriki 7 days. So oya, comot. Comot. We no dey, na so una dey kill us. You dey destroy our crops. We no get money. You go destroy our crop wey we take our money to buy crops o, to put inside the ground. Una come carry, allow the Fulani terrorists, AKA Fulani herdsman, bring a cow come, go inside our farm, chop all our crop. No, nothing, nothing, no compensation, nothing, nothing. The man come complain say, "Abeg, why una dey do so?" Na so una hack am to death. They got till as we dey speak so, they never pay the money for Dr. Aborode o. Make I show you, make you no talk say Citizen Arewa just say e don come again. E don come again. E go dey spin. E don come. I dey prepare ground o, 'cause e get where I dey go. Abeg, make una just hang with me small. E get where I dey go. I wan make una see this one. Time don knack. Make una wetin? Make una do this. Eh? Make una do this. Make una shine una eye well well. We say we no tell una. Eh? Say we no tell una. Say we no tell una. Ah, hey, well, make we dey see am. I dey come o. You see, you come turn, una come watch as una come turn one side as dem dey kill Dr. Aborode. Eh? As, hey, oh man. Look, make I show you. Make I show you in picture. Make I show you in picture. Ah, may his soul rest in peace. Aborode, Dr. Aborode. This na how Oloye take enter this struggle o. Na I dey tell una the tori in case say una forget, because I know say all of una, na so once una enter that National Assembly of serial looters, una go just come sit down cool, say, "Ah, na wetin concern me." Na so dem dey do. Na so, like say, you no know nothing, nothing dey. Ah, you go dey hear am now. You go dey hear am. Hey, make I bring this one. I wan show una. Make I just bring the picture. Ah, abeg, no vex o. I been see that picture before. Where e dey? I wan just give you the picture because I wan know. I wan know how e take be say all that time we dey talk, una no see any matter. All that problem, all that time we dey talk say this na injustice o. All this one na justice o, na injustice o. We no get democracy. Ah, una say no, no be so. This na Aborode o. May his soul rest in peace. This na Dr. Aborode. You see am? You see am? That na the man o. Na him the Fulani terrorists, AKA bandits, AKA ISWAP, AKA Boko Haram. Na him dem hack to death inside his own farm o. Before, a few weeks before, dem kill a woman wey get petrol station. Inside him own petrol station. Nothing, nothing happen. Nothing, nothing happen. Many, many, dem don kill many, many people. Dem go places. Some story dey wey be say people dem rape our old women. I don show am. Una no hear. Once una enter that NAS, like say na different world. We wey dey outside, our own, we wey be your people, we no matter. Our concern, e no matter to una. Una just say, "Ah, no, no, we get democracy." Ah, una think so. The kind democracy wey una dey talk, na be say when we talk, e no matter. But when una talk, suddenly dem go give una space. Dem go say, "Ah, no, no, no." You see am? That na fraud. I wan remind una again o. I wan remind una again. You see the document wey una dey see so, me I put am make una know say this na fraud. Na military document o. We no get constitution. This na military decree. Na decree number 24 of 1999. E talk am for the top of the document. If una wan know, I wan make you know say e no surprise us say the treatment wey one of una get, wey all of una go get, na turn by turn o. This one wey dey come so, na turn by turn. Una no see anything yet. Una never see anything yet. This one na turn by turn, na turn by turn. E go dey come like this. All of una wey don make deal, na one by one dem go take una. You say you wan be president for Nigeria, abi? In that fraud, make we see how you go do am. Make we see how you go take do am. Make we see am. We dey wait o. We dey wait. Make we see how you go take do when you go be president. President for wetin? Na lie. Make I tell una one little story. You know say dem don go bring back GJ Goodluck, president in chief of the Unity Beggar. Dem don go bring that one down. But dem tell am say, Mbata, ex-president, President GJ. You know say dem go, you know how the Fulanis dey do. When dem want something from you, dem go dey do like jeje, like say dem no mean any harm. Dem come say, "Psst, abeg come. Abeg, abeg. Na small, we get one small matter. No be big deal, no be big deal. You know wetin? We wan make you president. But wetin you must do be say, you see this document wey dey so, you have to swear on oath say this document wey dem show una so, this decree, you go swear say when you become president, you no go change am." Una dey follow? Dem tell am say, "If we make you president, when you become president, you go swear say you no go change APC document o, and you no go change the Nigerian document." Abeg, na who give them the power say make dem tell anybody say make dem no change the document? Shey na the change the constitution? Shey na dem be the people? Una no see say we don be cows inside our own country? We no get, dem no gree make we get mouth. Dem no gree make we have referendum. So wetin I dey tell una be say, you see, the minute dem bring GJ in, game don set. Wetin go happen be say dem go put GEJ. Na dem get INEC. Don't forget say na this document wey I dey show una, na im create INEC. Una dey hear am so? The document wey I dey show una, this decree, na im create INEC. Na im create INEC. Dem no, we no, make dem go look, e dey inside the schedule for this decree. INEC, dem create am under this decree number 24 of 1999. Na who come get decree 24 1999? Na the four people, na the military men, the Fulani, na dem get am. So you come think say you go get free and fair elections, abi? For which side? How una go take do am? I wan know. I wan know how una go take do am o. I wan know how una go take do am. Eh? Election, INEC, na dem get am. Constitution, na dem write am. All the positions, na dem get am. You come dey talk say one Nigeria. Abeg, which kind one Nigeria? Which kind one Nigeria? No do, no do. Now come say we get democracy. Which kind democracy? Which kind democracy? You don chop belle full, forget your people. And now when they come hit you now, you go, "Nah, I no do anything o." Now make I come show you una where I dey go. So I don put the background. Make una know say we no be democracy. Now, make we come do this o. So may his soul rest in peace. Now they don kill plenty, plenty for Igbo side. They don kill plenty for Tiv side. They don kill, kill, kill for Yoruba. They don kill, kill. No compensation. If you kill cow for that contraption, you know say they go pay, the government go pay them money. If you kill cow, the government go pay compensation. But our own life as Middle Belt, as Igbo, as Yoruba, e worth nothing. They don't. Me, abeg, go find me person wey they don pay compensation. Go find me. Go find me. You no go find am. and you want make we be inside one Nigeria, abeg, pack that. Make you go pack well. Pack well, my brother. Pack well. I don't want. I just dey make I just, may his soul rest in peace. This thing dey pain me. This man, he comot from Germany, come say he wan help people, and the government supposed to provide, make sure say the people wey kill this man, they rot inside the jail. But because na Fulani, once they arrest am, and they come get call from Abuja, na where e dey now. The case don wetin? The case don dissolve. Abeg. Now, this na where they go. Come see. You see, you na see wetin dey so? Nigerian senator, make am small. I wan make am small. Make am, I wan make you see am, make you see wetin, why we dey talk say we no be one. Una dey talk say, "Ah, na my paddy paddy, na my pa, no, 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 we get, na we we, na we we." Una dey talk am, we no complain. Oya, come see. I wan make una see wetin happen o. You see, Nigerian senator before EFCC arrest, come see how the big men, how we come dey take pray to the God, say make God come free am. Come see am. Na the same man dey say inside Senate o. In fact, the day before, e be like say dem chop together. But dem no tell am say this na wetin dem don prepare. Dem don prepare for better breakfast, cold breakfast wey go chop, whether you like am, by force. By force, by force, by fire. Dem don prepare am. Dem say, "Oh yeah, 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 yeah. This breakfast, whether you like am or not, you go chop am. Oh yeah, begin." Like play, like play. He too go carry women put inside the front. Say make dem, when dem shoot the gun like that, everybody scatter. Everybody scatter. Dem come enter from the roof, enter from everywhere. Make we watch. See, come dey pray. He come dey pray. Senator, wey governor, late ex-governor, ex come dey pray. You no see? You no see? You see, when we dey talk say turn by turn, una go say, "Ay, ay, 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 ay," we dey talk. Na him you see. Una take una korokoro eye see wetin. This no be the end o. One way or the other, all of una, one by one, e go begin dey touch una like this. Mailafia don talk am. He say dem go begin. Dem go begin with all of the top people. Once they move from inside the forest, they go move into town. And when they move to the town, the top people, na im go dey begin dey aim like this. This one na just small touch o. This one na just light cold breakfast. Light cold breakfast. This one no be heavy, heavy, heavy. Na light cold breakfast. You see, then you go get the heavy one wey be say that chop, chop hard. You know, abeg, I no wan vex. I no wan. I know say I dey smile small, but una get wetin dey happen now. Make I come. You know wetin dey, you know why I dey laugh? The senator, e dey tell us say make we believe in democracy. E come dey sit for table say, "Ah, na nothing. Make dem go bring warrant." Shey dem bring warrant when dem come enter Oloye Sunday Igboho house? I just dey ask o. Shey dem bring warrant? How come una no say anything? Na when e come touch una, na una come wake up say, "Ah, e be like say na true." Una come dey shake. Everybody come, "Ah." We no tell una? Shey we no tell una? Shey we no tell una? Una no dey hear word. Una no dey hear word. Una no dey hear word. Oya, make we come listen to wetin dey do. Come dey listen to how we come dey perambulate for ground. This one na inside Okorocha property o. To tell you say, you see, any deal wey you make with these people, na one chance o. Believe you me, na one chance. Any deal wey you make with these people, na one chance, because no how, no how, dem wan win, dem wan comot, dem wan take our land by force, by fire. So any deal wey you dey make, you dey expose yourself and your family. Oya, make we watch o. Make we watch am. Make we watch am. We go talk small in between. Oya, see, this na the house o. Come dey hear. Make I start again. Oya. Like, na about 10 minutes. Make we watch am small. I fit talk small. This is You see am? EFCC You see? Currently trying to break into the house. You see? This na wetin Lady K do o. Na exactly, you know wetin? I go pause am. Make I go find the video for Lady K. I go find am for una to see the hypocrisy of these people. Because dem no talk when dem come inside Oloye house, kill two people. These people no say anything. In fact, dem dey say, e suppose follow the rule. E suppose not do. Oh, make I see if I fit find am sef. One second o, one second. I go try find am. I wan show una the look. We no be one Nigeria. I hope say una dey begin dey understand am small by small. We no be one Nigeria. Na lie. Make I see if I fit find that video for una. I dey come o. Make I just put that one there. See if e fit come up. Hang on, sorry, sorry, sorry. I just want to try find am inside the video thing because I wan show una. Because you see, as dem dey talk now, na the same thing. Then you dey hear as dem dey outside Lady K house and Oloye Sunday Igboho house. Dem dey shoot. Everybody dey panic. Now, make I see if I fit find am for una. Now, dey come o. If I fit see am. Okay, let me see. Is that it? I fit try come find am. I dey come o. I just make it because I wan make una see the similarity and how all these people, how we know. Na you go take know say we no get government. Na you go take know say we must go. Na you go take know say e don do. This na injustice. Good morning. Make I mute this side for a second. Make I forward am small. Okay, make I fit. I want to find am small for now like this. I hope say I fit do am. If I no fit play am now, I go play am again. In fact, I go replay the video after this if e no too play now, because this na injustice. Okay, make I, sorry, I beg no vex o. I just want to. Sometimes I wan make e just do wetin I want, but okay, I get am for here. I fit play am later. Make we watch this one. But the point be say the day wey dem enter Oloye Sunday Igboho house. So we generally can agree on that. Now, hang on, hang on. Okay, e dey take time. Okay, make we play am. So the day dem take enter Oloye Sunday Igboho house, na so you come see say dem just dey, na gun you dey hear. Ratatatata, ratatatata. Dem kill two people. All senators, phew, dem clean mouth. Dem clean mouth. Dem no say peep. Oya o, oya, make we just. They have no warrant. You see am? You see? E talk say dem no get warrant. Dem no get warrant. When the day wey dem enter Oloye Sunday house o, when dem destroy the house o, dem no get warrant o. The DSS no get warrant. EFCC no get warrant. And dem come dey talk say we be democracy. Abeg, make una wake up. Oya. They have nothing. You see am? You see? Everybody na so that everybody take dey panic inside the Oloye Sunday Igboho house. The same way. Hello? You see am? Dey watch o. You see am? You see? All the banging na that na EFCC o. Dem wan enter by force. EFCC is here with some gunmen that have broken all my bulletproof doors. And the landlord hitting now. They just want to, I don't know what they want to do. This is their last appearance. Tell you, I don't know, but we can hear the noise behind. All the efulefus, all the ojelus, this na turn by turn o. The people wey do this to una, na the same people wey una dey chop with. When dem dey say, "Ah, my padi, yeah, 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 yeah," the same people. wey you do deal behind to oppress and suppress your people, na dem come turn, come do this to una. Na you go know say, you go take know say one Nigeria na fraud, na fraud. Oya, watch out. I know it is. Yes, I'll find it. Yes, I'll find it. Thank you. Yes, I'll find it. Yes, thank you. I want to find one that is. Okay, I'll get it to you. So. If there's anybody out there that can call for help, You see? You see now? He called the civic, they call for help. The EFCC is currently trying to break in. They don't have any warrant of arrest. The lawyers had asked them for warrant of arrest. They don't have, so they are trying. Now, make I show you the video. Now, I don get am. Na here, watch am o. Watch o, watch o. Welcome to Citizen AY, the platform. Make I. He's only saying we have the right. Bọ́ síta, but kí n gbé lọ sí live, kí n jẹ́ kẹ́ mọ̀ bó ṣe ṣẹlẹ̀. PA bàbá ti confirm fún mi sí pé àwọn sójà ni. So ẹ jọ. What? This is what happened at Oloye Sunday Igboho's house o. Can you see? Look at the trauma. Mi ò mọ bó ṣe pọ̀ tó o, but wọ́n lọ ti surround wa pé àwọn sójà ni. Confirm mo fún yín. Ẹ bá wa share, ẹ bá wa share, ẹ bá wa jí gbogbo àwọn èèyàn kí wọ́n mọ̀. You see? Can you see? Look at how she's looking outside o. Look at how she's going out. She's panicking there. These senators, they didn't say anything there, no. They didn't see anything wrong. And Oloye did nothing wrong. He has the right to speak, to say we no longer want to be killed in our own land. We have a right to self-determination. Now, listen. Ṣé ti rí Nàìjíríà? You see? Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa share, ẹ bá wa share, ẹ bá wa share. Mi ò ní cut broadcast yìí, ó dìgbà tí n bá tó get to the root. Wọ́n ní kí n má bọ́ta, but kí n gbé lọ sí live, kí n jẹ́ káwọn ọmọ Yorùbá kí wọ́n mọ̀ nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀. Ó ń ṣẹlẹ̀ lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí, kì í ṣe ṣeré-ṣeré o. Gbogbo létí bọ́ta, wọ́n ti fèsì wọn o, but mi ì mọ iye àwọn sójà tó jẹ́ o, mi ì mọ bó ṣe pọ̀ tó o, àmọ́ wọ́n sọ fún mi wípé àwọn sójà ni wọ́n dẹ̀ ti surround wa. So wọ́n dẹ̀ wọ́n release gidi ni tí ò ṣe ṣeré-ṣeré. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá mi share, ẹ bá mi share, ẹ bá mi share, share. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jẹ́ kí gbogbo àwọn èèyàn mọ̀ pé a ti wà under attack nílé Chief Sunday Igboho. Mi ì mọ bó ṣe pọ̀ tó o, mi ì mọ bó ṣe pọ̀ tó, mò ń là fún yín o. Mi ì mọ báwọn sójà yẹn ṣe pọ̀ tó o. Ṣé ń gbúrò bọ̀? Wọ́n yìn gidi ni. Ṣé ń gbọ́? Gidi ni, gidi ni. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá mi share, ẹ gbé lọ YouTube, ẹ gbé lọ everywhere, kí gbogbo èèyàn tètè mọ̀, àwọn tó sùn kọ́ jí. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ máa bá wa share, ẹ bá mi share, ẹ bá mi share. A ti wà under attack nílé Chief Sunday Igboho. This is sheer hypocrisy. Please do share this broadcast. We have a right to self-determination, by the way, and to Wọn ò ráyè wọlé o, but àwọn warrior náà ti lọ face wọn ta. Ìwé ìbọn wọn lẹ ń gbọ́. Ah ah, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ó better àwọn warrior tó bá wà tòsí, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jẹ́ kó wá face wọn níta. Ìta ló wà. Àwọn tó dé bá dẹ̀ ń bọ̀, kọ́ mọ bó ṣe máa rìn according to nǹkan tó sọ fún mi sìn. Wọ́n ní wọ́n surround wa ni. Bínú jàre, ta ló ń pè mí? Why calling me? Ẹ pè sórí fífi WhatsApp, ẹ má pè sórí Messenger, òun ni mò ń lò. Look at what they've done. You know? Look at that. I'm just reminding us, Attacking us in our we'll come back to the his own video. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa ké sí gbogbo àwọn warrior wa. And you still Ó ń pọ̀ kíní tí mo ìgbú ọ̀bọ tí mo gbọ́ ìpọ̀, ó kọjá bẹ́ẹ̀. They're shooting. Ó kọjá bẹ́ẹ̀. I know, no problem, but we a gbọ́dọ̀ mú wọn ni, wọn ò gbọ́dọ̀ escape. Gbogbo wọn tó bá wá, òkúlẹ̀lẹ́jà ń tà. Èmi mọ̀ pé kò sí ohun tó máa ṣẹlẹ̀, but wọn ò gbọ́dọ̀ sá lọ. That is my own. You see? Can you see? Ṣé ń gbúrò? Can you see? Ṣé ń gbúrò? Hey, ẹ̀mí mímọ́. You see? You see? Èmi ti paná room mi o. You see? You see? Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa ṣe, ẹ ṣe. Those of you talking about one Nigeria, this is what one Nigeria does to the citizens. You're talking about one Nigeria. This is what one Nigeria has done on July 1st. This is what they do. They terrorize citizens. Now tell me, you tell me yourself, is this a democracy? You tell me, from what you are hearing, is this a democracy? You tell me. I'm not going to tell you anything. I don't need to tell you anything. I'm asking you. Exactly. Those of you Southerners, Southerners in particular, talking about one Nigeria, watch this video. And before you say, "Oh, they shouldn't have got involved, they shouldn't have said anything." Exactly. They are citizens. They are not carrying guns. How much more can they? They did not do anything wrong. The government went and attacked them in their house. They didn't go out. Did they go out and take guns to go and attack the military or the SSS? They didn't. They were in their own homes. So when you say, "Oh, they should have just complied," complied with what? The government itself is breaking the rules. The government had no warrant. Are you listening? The federal government of Nigeria had no warrant to go to that place. None. They had no right to kill citizens. So let me forward you again. Of Reps. So they watched it that night. I remember watching it. Now watch July this. 1st. See, watch what I We are playing it back. Ẹ má pè sórí Messenger, ó ń disturb fóònù tí mo fi ń broadcast. Ẹ jọ̀ọ́, please help me to share it. Please, we just need to inform people. I know nothing is going to happen. Mo mọ̀ pé nothing is going to happen, but people have to know what is happening now. This is to two. You see? Ṣé ń gbúrò? Ṣé ń gbúrò? Guns in the house. And you're telling me we're a democracy. Southerner, you listen to what and watch this video. Are we in a democracy? Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá mi share, mo fi You see? With all the gunshots you're hearing, mo fi títóbi ìyọ́nú Ọlọ́run ọba bẹ̀ yín, ẹ bá wa share ètò yìí. Ẹ jẹ́ kí gbogbo àwọn ọmọ Yorùbá mọ̀ nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ nílé Chief Sunday Igboho báyìí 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 báyìí. A ti wà under attack pẹ̀lú àwọn Nigerian military. Is this the sign of a democracy? You can hear the voice attacking her. Woman. Ah, ah. Look at that. Jésù. You see? You see that? They were close to where she's hiding. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, torí Ọlọ́run. You see? You see? Ah. Look at the terror they put in her. Fear they put in her. Kí ni yóò ṣe ṣeré ṣeré? Ẹ jọ̀ọ́, torí Ọlọ́run. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa ké sí gbogbo àwọn warrior, please. A need gbogbo wọn bíbá, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́. Èmi mo mọ̀ nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ ń bíbá ẹ sìn, please. Do you still believe in one Nigeria? I've done that o, I've done that. Ẹ wo nǹkan tí mo ṣe gan nìyẹn. That's why tí mo fi switch off iná. You see? Do you still believe in one Nigeria after watching, as you're watching this video? You be the judge. I'm not going to tell you anything, but you decide. You decide. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá mi share, ẹ bá mi share. Ẹ mo ti lie flat. Ó kọjá bẹ́ẹ̀. Ó ń fáyà nù lé gidi gan ni. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ó kọjá ṣeré-ṣeré, please. You see, look at the fear, the horror in her eyes. Thank heavens she had the presence of mind to record this live for us. We wouldn't know this was what Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa share, ẹ bá wa ké sí gbogbo àwọn ọmọ Yorùbá. Ẹ bá wa jí gbogbo wọn, ó ti ṣẹlẹ̀ báyìí. Eléyìí ò ń ṣe bíi tìjọ́sí. There you go. Ẹ jọ̀ọ́, confirm wọn lélẹ̀, àwọn Nigerian military ni. Ó kọjá bẹ́ẹ̀, tẹ́ bá ń ṣe wọn tó fi ń yìnbọn yẹn sínú compound. Gbogbo àwọn warrior yẹn ti bọ́ta, wọ́n ti face wọn. In fact, mi The Nigerian military. Let me forward you to the next bit. I just want to get to the point where No, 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 no. She can't explain how. Let's listen. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ó kọjá ṣeré-ṣeré, please. I'm happy to say you can see how this is in the picture. I put the picture there so that you will Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá mi máa share, ẹ bá mi máa share. Mi ò lè tanná inú room mi mọ́. Mo ní láti pa iná. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa máa share. Ẹ bá wa ké sí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire. Ilé Chief Sunday Igboho wà under attack báyìí. I've done that, Uncle Ola, I've done that. Kódà, ẹ wò, kò ṣe é fẹnu sọ, but I've done that. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́. Ah. Can you hear? Can you hear the noise? Ẹ̀yin èèyàn, ẹ má máa wò wọ́n, ẹ̀yin abiyamọ, ẹ má máa sùn, ẹ má máa sùn, ẹ jọ̀ọ́, ẹ má sùn. Yes, he's at home. She's saying that Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa share, ẹ bá wa ké sí gbogbo àwọn warrior kí gbogbo wọn máa bọ̀ kó wá support so that àwọn á lè capture àwọn tó ń bọ̀ láti ìta, wọ́n á lè mú wọn látẹ̀yìn. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa share fún gbogbo àwọn warrior Yorùbá nation. Yes, ẹ jẹ́ kó mọ̀ pé yes, àwa gan wà lákọ. Thank God wípé everybody ò sùn. Even me myself, mi ò tí ì sùn, mo kàn lie down sórí bed ni. Ni mo ṣáà ń gbúròó ìbọn yẹn, òun lẹ̀ ń gbọ́ yẹn. Ẹ jọ̀ọ́, àwọn warrior wa náà ti ń gbìyànjú, but notwithstanding náà, ẹ gbọ́dọ̀ wá support wọn. Gbogbo ẹ̀yin warrior ọmọ ọkọ ilẹ̀ káàárọ̀ oòjíire tí ẹ kì í ṣọmọ àlè, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá support. Ẹ̀yin tẹ́ bá wà nítòsí, àmọ́ pé ó ti bọ́ sọ́wọ́ òru, this is 2 o'clock now. Wọ́n ti dé láti nǹkan bíi láti 10 to 2 ni wọ́n ti ń yìnbọn yẹn, ni wọ́n ti dé, tó ti ń gbá gate, gbá gate kó tó di pé bẹ̀rẹ̀ sí ní release. Ẹ jẹ́ bá mi máa share, ẹ bá mi máa share, jẹ́ kí gbogbo ọmọ Yorùbá mọ̀ nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí. A sọ fún yín pé ọ̀rọ̀ tó wà lẹ́yìn sí ó ti kọjá ṣeré-ṣeré. Nigerian government wọn ò bá wa mú ní ṣeré-ṣeré. Hey, ẹ̀yin tẹ́lẹ̀ ń sanwó Nàìjíríà, you see na life. Eh? Did you hear what she said? She said, all of you saying one Nigeria. This is what we mean. One Nigeria is attacking Southerners in Southern land. Now, let me forward you to the bit. So I want to see the point where she was say where they actually went in. Guns. Any terrorists took Ṣé bó ṣe fẹ́ wò wá rán ni kí wọ́n pa gbogbo wa tán? A gbọ́dọ̀ sọ̀rọ̀, a gbọ́dọ̀ sọ anything. Ẹ̀tọ́ wa là ń jà fún, a bá wọn fa wàhálà, a pa innocent soul. Àwọn tó wá ń pa innocent soul tó ń gbégbé ayé àlàáfíà, ṣé yẹn ló dá? Ṣẹ́yìn náà ti ráyé ń sìn? Kì í ṣe nǹkan kékeré o, kì í ṣe nǹkan kékeré. Wọ́n surround wa gidi ni. Nigeria military tó bá yẹ wá ní they are not Nigeria army is a lie. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ máa bá mi share, mi ò ní cut ẹ̀ o, mi ò ní cut ẹ̀. Now, it's not going to be long now. Hopefully, I just want to watch it to the end. Then I will play his own. We go play his own video. You see this hypocrisy. One mouth, they tell us, ah, yeah, that one Nigeria. No, we get democracy. Now, Ẹ jọ̀ọ́, ẹ máa bá mi share, ẹ máa bá mi share, ẹ máa bá mi share. Ẹ jọ̀ọ́. You see? They're trying to come. So she's nervous. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ máa bá mi share. They have no care for the Ẹ bá wa ké sí gbogbo ọmọ Yorùbá. They have no care for Southerners. Southerners, we must stop saying one Gbogbo ẹ bá kúkú, I should speak English. Okay, we are under attack in Chief Sunday Igboho's house here in Ibadan. Nigerian military, they've surrounded us. They were shooting everybody, shooting everywhere. Now, so we are under attack by the federal government. Ẹ̀yin tẹ́ wá speak English. Ẹ̀yin abiyamọ tí ẹ̀ ń ṣe abiyagba, we need your prayer now. You see? You see? You see? Now, You see? There you go. So now she switched everything off because they came in. At that point, they came in. Let me go back to the point. Look at the fear in her eyes. Let me just go here. Ẹ̀yin tẹ́ wá speak English. Ẹ̀yin abiyamọ tí ẹ̀ ń ṣe abiyagba, we need your prayer. You see? We need your prayer now. Now, see, I'm posting it there. I know it's dark, but that's what you see. Look at the fear in her eyes. I want you to look at the fear in her eyes. You see that? Now, let's go back to now the video of this guy. Let me go back to this one now. So you can see that. Now let us play Okorocha's video. Watch. To break into a house now. Contrast difference. If you're there, please. This is why I said this is light breakfast. This is light breakfast. They have not given the full breakfast yet. This is a light breakfast. Huh? You see him? You see? Look. See? They're all lying on the floor. You see? Now they are praying. You see? See, the whole family is on the floor. The whole family. You see that now? Marble floor. See? I'm just showing you compare and contrast. In one case, wetin concern me? Ah, Igboho shouldn't have done this. What did Igboho do? What did he do to speak up against the killing of his people? He became, and the government now focus on him. Gumi, there's a picture of, you see, I've been showing of Gumi and that whatever they call his name, Yusuf or whatever they call himself, walking around free, walking with the terror. See, look now, listen up. You see, you see, you see. Look at this. Look at this. Lie down, lie down. Hide your phone. Hide your phone. Look at this. You see? So, this is how they are coming to carry somebody without any You see? Black DoorDash driver gets pulled over. So, let me both. Here's what happens. I'll pull the next one. Sorry. I'm going to show you the next bit. Sorry about that. Let me show me. You. You can't do that, officer, because I called for your supervisor. One second. I have my rights. One second. What is the reason I'm Refuse to getting give out? Your information. I told you I to get didn't out of the car. Refuse. I Now asked you're what? resisting. I haven't Get out. Refused. I asked to speak to your supervisor. Get out. Now, I'll get the second video for you. I wanted to show you the bit where the man, where he was begging. So, one second, please. So now, let me just get you the bit where he was actually praying. I want you to get you the bit where he was actually praying, because I want you to understand that these people who are telling us to believe in one Nigeria, they are telling us lies, and we need to expose those lies. The man wey dey tell us, "I believe in one Nigeria," he come dey pray. Meanwhile, I go just bring him up one second. I beg, make una no vex. So here we are now. I go bring him up now. It's dey my platform. Because I been think say they show am for that side, but e no too clear. I want show una how e take be wey be say they come, he come dey pray. He come dey pray. Make I do this quickly. I go show una like this. One second though. So the problem is in now. I hope say all of una come see now say when they tell us say make we believe in one Nigeria, na fraud. Them they know say na lie, na lie. Time don knack, make we comot from that contraption. I beg, make we comot. Make we work together. My Igbo brothers, my Middle Belt brothers, my Yoruba brothers, make we work together. Comot from that contraption. And na turn by turn, no. This na just the beginning. This na just the beginning. To tell you say they don plan am well. The man say he dey talk for one place say he give him nomination ticket for presidency. They no gree process am. Then, hey, oh, una no know, una never see anything. This na just the beginning. When we talk say one Nigeria na fraud, you go say, "Ah, abeg, na wetin you know? We no know anything. You know, we just dey spin yarn." That yarn, e don become real. Una don now come know say no be joke. I go bring am come. I just, one second o. Where you dey now? Come on. Abeg, play this thing for me now. How you dey do like this now? E dey come o. I get am now. So una go see am. I go play am now now. So na where e dey? Oya, comot, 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 comot. I don get am for this side. I just wan see where e dey pray to show una say these people, dem know say wetin dey happen na lie. Oya, make sure now. Come for my rescue. You see? Come and help me, my Lord, my God. Come and help. You see am? Make we play am again o. Hear am o. Come and rescue me, my Lord, my Lord. Listen o. Please come for my rescue. You see am? Come and help me, my Lord, my God. Come and help me, my Lord, my God. That na one Nigeria for you o. Come and help me, my Lord, my God. E dey chop breakfast. Help me, my Lord, my God. E dey chop the cold breakfast o. No be so? I thank you, mighty God. Eh? No be so? I thank you. E dey chop. You should open it. No. As they're hitting that thing, they're just taking picture. I'm like, See am? You see am? E don free small. You see am? End it. No. See am? No, just open the door. Just come. They hit it and we're going live. Okay. No, wait, wait. You see am? So I just wan make una know say these people wey dey tell us to believe in one Nigeria, come see fear dey catch them. And we don talk say make you no trust this fraudulent governance. The document wey dem dey use rule over us na edict, na Promulgation Decree number 24 of 1999. I don show una before. Make I show una again. This na wetin dem dey use. The whole government na fraud. From top to bottom. From top to bottom. The whole government na fraud. My people, make we wake up o. Make we wake up. Na to go for self-determination. Na im we must do. We no wan hear tori. That na why we wan make you join us. People wey dey for home, abeg, make una set up vigilante groups. Make una protect una self. Make una know who dey come in, who dey comot for una community. Make una work together within your community. Na im better pass o. If una just dey say, wetin concern me, wetin concern me, you see wetin happen to senator. Na im go happen to us o. We no want that kind breakfast. We no want. We wan go our own way. We wan become self-determining nations. We the people. I come dey hear say dem wan organize one kind referendum. We no dey for that one o. Na we the people, na we go organize our own referendum, because the constitution wey una dey, this Promulgation Decree, we no recognize am. Na fraud. Dem don comot our sovereignty from our hand. When we decide say we dey comot collectively as members of the community, nobody on this planet go fit stop us. That na why we must go for self-determination. As Middle Belt o, as Biafra o, as Oduduwa, we must go for self-determination. Make I show una again, just to remind una. All these people wey dey tell us, I trust one Nigeria, one Nigeria, one Nigeria, one Nigeria. Oya o. Listen. Come, come for my rescue. Come and help me, my Lord, my God. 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 See am? Make it make. My God. Come and help me, my Lord, my Lord, my Lord, my God. You see? I thank you, mighty God. Eh? You see am? You see am? You see am? You see am? See as e dey pray frantically. And na the same people wey dey tell you to believe in one Nigeria be that o. You see? You see? You see? Na breakfast. Good afternoon, Anna Desa. Dem dey receive breakfast. Now, wetin dey happen be say all of una wey una don do deal with these crooks, the crooks, all of una, na one by one o. Una wan be president, abi? Go. As you dey put the paper in, na so dem dey plan say make how we go pull you in. EFCC. How e be say dem no take EFCC go the man, the auditor house? How e be say dem no carry EFCC go the man house, the auditor general, the one wey carry 80 million naira, 80 billion? How e be? And you come tell me say we dey one Nigeria. Abeg, abeg, drop that nonsense. Make we comot. Make we comot from that contraption. We must comot from that contraption. E don tire. Our people dey suffer too much. The money wey dem suppose take fix our road, you know wetin dem take am do? Dem dey pay terrorists money make dem come inside our country, come use our own money buy dem guns to kill we the indigenous people. That na wetin dey happen o. If una dey wonder why una no get road, why una no get light, why una no get school, why una no get healthcare, why una no get safety, the money wey dem suppose use make una life better, na im dem carry comot go give terrorists. Come inside, come dey kill us. Dem dey give dem homes. Dem dey use our federal government money dey pay terrorists money make dem come kill us. Dem don pardon 35,000 Boko Haram terrorists. Pardon. You come tell me say we dey one Nigeria. Pantami or Patantami or whatever you wan call am, e don give 10 million national identity cards to Fulanis. Una come dey talk say you be one time, you dey one Nigeria. Which kind one Nigeria be that? Which kind one Nigeria be that? These people no ask us before dem carry the nation enter Sharia law in 2001. 12 states, dem no ask anybody. By that act alone, dem don dismantle, dem don by their own hand dismantle Nigeria. That na evidence we must use to break comot from this contraption. This na fraud. But I just say the people wey dey tell you to believe in one Nigeria, see them. See them o. The people wey dey tell you one Nigeria, see them. See them. See them. See how as e dey pray, e dey pray. Dem don carry am go. Dem don come carry am go jail now. And then dem be paddy paddy o, but paddy paddy when dem wan collect, you see, you see am. So I just say make I bring that to all of us o. And my people, I beg, I wan tell una say the people, yesterday we hear say because the Lagos State government, dem don tell the okada riders make dem comot for Lagos. Dem don dey go to Ogun State o. So my Ogun State people, I beg o, I wan make una be alert. Your community, if dem come, because you see wetin dey happen, wetin dey happen say dem go stand there, all this okada, dem go group for one place, dem go go boku well well. So if any wahala start, we the locals, we no go fit confront them because we no go plenty. So e better make we begin dey plan to stand together o. So if anything wan happen like this, when dem see say our number plenty, dem go pipe down quick quick. Una hear am? Dem go pipe down. Na here dey just na idea o. This na just little idea I dey give o. You know, good for Rogers. So you see, time don knack now. Make we no wait. No, you see this idea say so na somebody go help us. Na we go help ourselves o. Na we go help ourselves. You see the people wey dem suppose dey stand for us. You see now, e come dey say warrant, warrant. Dem forget say when dem enter Oloye house, the government no provide warrant o. But dem no talk. Now when e come dey happen to dem, and dem come dey talk warrant. Na now una come learn. When you don chop, when you don get cold breakfast, this one na light breakfast o. This one na light breakfast. E no be heavy breakfast, because if na heavy breakfast, yeah, you no go dey for ground. You go don, una get am. You go don, you don cross over. You go don cross over be that. This one na just light breakfast. Na warning. E be like say dem tell am say, abeg, no punch above your weight o. You wan be wetin, president for which side? No be for this place, abeg. Dem just remind am. Dem take style remind am say, you don pass above, you don go pass your level. Oya, sit down, quick quick, quick quick. That na why we must comot. All Southerners wey dey aspire for president, you go be boy boy. You go be boy boy. You go be boy boy. Na I dey tell you, even if dem put you for president, one of the Northern Elders Forum, Baba Ahmed, wetin dem call am, e talk am say even if Southerner be president, na dem go dey control things. Which more evidence do una need before una wake up? Eh? My people, make we no depend on these efulefus and ojelus o. Make we comot from that contraption. Na im me I say make I come tell all of us o. Make we wise up o. Make we shine our eye. Because now I go show una as e dey pray. Listen to Okorocha dey pray to God. Eh? Please come for my rescue. You see? Come and help me, my Lord, my God. Come and help me, my Lord, my God. Come You see? and help me, my Lord, my God. See, somebody dey write, as dem do that, somebody dey write, Lord Jesus, Jesus, Jesus. Eh. So, no, you know, no be funny matter, to be honest. But when we dey talk say one Nigeria na fraud, this na the clear example. Because you hear my sister, Lady K, talk am say all of una wey dey say one Nigeria, dem no care o. Dem send DSS go kill two people for that house. Dem enter im house. Dem break the roof to enter Okorocha house, Rochas Okorocha house. You see am? And you come dey talk say we be democracy. Which kind democracy be that? Abeg, make we break am up. No forget o, the foundation wey dey under all of this. Yes, it's one by one they will capture all of them. Look at that. That's so. That's so. You see, I wan make una know say this promulgation decree, I put am for top. Make I make am small if I fit. Can fit? I fit do am small. I wan reduce am so you fit see am. I fit do am small like this. I wan make una see am well well, so that you can see the top. Because I wan show you wetin dey for the top here. Important make you see am if you fit read am. You see, for that place there, for the top here, you see am, e say, Promulgation Decree number 24 of 1999. Constitution of the Federal Republic of Nigeria, Promulgation Decree number 24 of 1999. Na im mean say the document wey dem dey use to rule over us na fraud. No referendum dey inside o. Yes, na so pray pray, mumu people. Na so pray pray, pray pray, pray pray. Dem don dey pray since 1960. Wetin God do for una? Sunday reach, una go carry go country. I no fit laugh o. I no fit shout. Chai, Amara, you just weak matter. You don spoil matter. I mean, no wan laugh like this o. I mean, no wan laugh like this o. My brother talk say, God, my brother, no be lie. My brother say, mumu people, na so so pray, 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 pray. Dem don pray, pray since 1960. Wetin God do for una? This one catch me. This one catch me. E catch me. E catch me well well. Wetin he say? Wednesday reach, una go go midweek service. Saturday reach, una go go carry go to special service. I don't feel. I wanna. Why now? Why? No be lie. My brother, na true talk o. No be lie. Make we wake up. Make we wake up. Abeg, make we wake up. Ah. Make we wake up. E don do. Ah. Honestly, I don tire. My people, make we go inside our village. Make we dey tell them this document wey I dey show now. If you fit take am, show them the picture, make them know say na the military, na them write this document. Make we know say na fraud. Show everybody inside village, inside everywhere wey una go. Take a picture. I don put am for all over my platforms. The document, I put the military pictures. Abacha dey inside, Buhari dey inside, Babangida dey inside, Abdulsalam dey inside. All of them, na dem carry this fraud put on top our head. Na im we dey suffer since. Make everybody know say na fraud. Na im we must, when our people know wetin dey go, wetin dey for ground, dem go quick join us inside this self-determination. Make we comot go. Make we just comot from that place. Na fraud. Una no come see Unity Beggar. Make I show you one picture. Make I show you one picture again before I fit. I wan show you one picture. I wan show you this Unity Beggar in chief. When I see him, I say, "Sure." I come say, "Sure." Chai! Dem don sell una, dem don sell, e be like say dem don squeeze the, you know when dem dey squeeze your blockers, you go say, "Chai!" Dem go say, "Yeah, if you want make we squeeze you, ah, no, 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 yeah, do wetin we tell you." Dem don squeeze their blockers. Dem don squeeze am, say, "Yeah, if it," make I show una. This one, e weak me small. I no go lie. When I see am, I say, "Ha, ha, Jonathan, you fall my hand o. You fall my hand. You fall my hand." Make I show you the picture. Be like say people go don see am anyway. Una go don see that picture. Where e dey sef? I wan take, I go find am. Hey, this one. You see am? You see, Jonathan go, he go see Mamman Daura for Daura. You see am? You see? Eh? Unity beggar in chief come go see Mamman Daura, the Fulani Caliphate. Una still dey talk about one Nigeria. Ah, my people. Ah, ah, my people. Na when we go receive sense? Na when we go receive sense exactly? This na former president o, dey go Mamman Daura, go greet am. You see, dem see say dem dey shake hand. Una see say dem dey shake hand. Ah, my people, time don knack, make we wake up o. E don knack, make we wake up o. Ah, this one, e fall my hand o. You see, na im we come take note say that election for 2015, dem rig am. The man wey dem come rig comot, dem wan try come beg am make e use am convince us say make we still believe in one Nigeria. Abi no be so? Ha. Orubebe no be lie, e no dey lie when e talk say na fraud. Una remember that 2015 election? Orubebe dey shout, e dey scream, e dey shout say this na fraud. E come dey talk about the places wey dem rig am for the north. But everybody say make e calm down. Na who dem come go with now? No be GJ, no be Jonathan. Eh. Dem don say, but dem tell am say you must do wetin we tell you. Dem come dey tell am say if you go be president, this document, you must protect this document. Na fraud. My people, make we wake up. My people o, I dey beg una, make we wake up. As una dey hear this message, I hope say una dey share am. I wan make una help me go Citizen AY, go subscribe to the platform, abeg. I for like make una help me subscribe for the platform because we wan try grow the platform small. The kind thing wey we wan do na im be say make we begin dey tell our people for ground how we go spread the message say na self-defense o, na we go defend ourselves, na we go free ourselves, you know? Yeah, Jonathan Kingsmen suppose turn back on him. Why dem no go welcome Omo Ale behavior? I will not take it. Exactly. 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 Dem don squeeze him blockers say, "Oya, do as we tell you. You know say we get the, you know, we fit," that kind thing. Ah, e pain me. E pain me, I no lie. But you see, that na the evidence wey we need to say, no how, no how. Any agreement wey you do with these people, e no go hold water. E no go hold water. Na me talk am o. Na me talk am. Na Citizen AY talk am. Any agreement wey una do, please, abeg, help me subscribe to Citizen AY. Make you go Citizen AY, go subscribe to Citizen AY for YouTube. Make you hit subscription button and notification button. Give us thumbs up. The more thumbs up, the more people go dey watch. I wan try do something with the platform. As I dey try do something, we dey look for volunteers wey we go go to towns and communities, begin to organize people. Say people, make dem begin dey talk about how dem go organize themselves. Because the Fulanis now, dem don boku well well for Ogun State. Because governor of Lagos State, e don chase dem comot. Una see there been one video wey dem show, wey dem carry plenty okada from the okada people, the Fulani okadas. Carry am go station. The people, dem must go somewhere. We come dey hear say plenty, plenty Fulani don dey go to Ogun State. Na im mean say when they reach that place, wherever they stay, they go plenty, they go stand together. They go come dey say they go begin dey do okada. Abeg, I dey ask my people. Time don knack, make we begin dey run our own okada. You see why you go take okada ride from person wey go kill you? Why? I just dey ask that simple question. Now, why you must take okada ride? You no go question say this person wey dey ride okada, I sure say e no go kill me. Why we no dey take time ask that kind question? Na im me I wan know. Because una say I wan get from A to B, na Fulani man, na him dey, nobody else dey, make I carry am go. You no know say that na your last ride be that on this earth. Why we not take time make we organize our own okada? Say, "Oga, we no want. Dey go." Make we do am for every state for the south, for Middle Belt, all the way wey be say they go come go back to the north. We no want them. The plan wey dem get, you see the kind, apparently they don load boku all kind of equipment wey dem wan use do the bad deed. Make we no let am happen. The best way, we every community, make we work together. If you no wan chop breakfast, Na to join community work o, make we work together. If you wan talk breakfast, tanda on your own. Because when dem come, na so e go be, oyo on your own. But if una wan, abi I lie? I just dey wonder, I just dey ask, abi I lie? Abi I lie? We dey joke small small, but this one na serious business o. So I just wan make my people, make we know say wetin dey for ground so no be joke o, no be joke. Una don see how dem take enter Oloye Sunday Igboho house. Ratatatatata, dem dey guns everywhere. The girl dey panic, fear dey im eye. Dem just, this one na light work wey dem do for Okorocha house. Okorocha's house. Light work, light breakfast dem give am, light. Dem kill two people for Oloye. No warrant o. Nobody talk. Now dem come dey say dem must provide warrant. You dey speak English. You dey say spe, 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 spe. Sit down there dey do spe, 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 spe. Wetin you suppose do na to comot. Comot from that contraption. We no want, abi? Na by force? We no want. They can't control bat. Bat, look, my brother, Mudashiru Olawale, make I tell you, make we tell you clearly. Bat, well, whatever you want to call it, Shogodele, whatever you call am. Make e just understand say na the same kind trap e go enter. Na the same kind trap e go enter, the same trap. All this talk say bat fit do wetin? We dey show una the document wey be fraud, una no answer. Tell me how you go run anything with this document. Tell me how you go fit run a country with this document. Na fraud. Tell me how you go take run any government with this fraudulent document. Tell me, I wan know. You no go fit. My people, make we wake up. Make we no dey deceive ourselves. This document na fraud. Go another 100 years, come look the document again. E go still remain fraud. E go still remain fraud. Una hear am? E go still remain fraud. So make we wake up o, Mudashiru Olawale. This talk wey be say bat dey talk say if dem no gree give am, if dem no gree give am presidency, e say e go fight like a dirty pig. E go fight dirty like a pig. Na him talk o, no be me talk am o, na him talk am. So all this stuff wey you dey say make bat do, make bat do wetin? The constitution na fraud. This one don pass one man. This one don pass one man. Na all of us na e dey affect. This one don pass one man. E pass one, all of us na e affect. Make we comot from that contraption. We must. Make we comot. Na im we must do. The coming generation, shey na wetin we wan leave for our coming generation be this? Shey na this we wan leave for our coming generation? I just dey wonder. Shey we wan leave this kind life for them? Eh? Shey na this kind life, you know? Vivian, yeah, Okorocha, is he constantly being targeted but still wants one Nigeria? Let them lock him up and throw away the keys, jare. Vivian, no be lie. James Franklin, Nigeria is gone. Exactly. Alagba Emma, thank you. Yes. Okay. Yesterday. Oh, okay. Oh, my brother, I'll be in touch. I'll be in touch. I was preoccupied yesterday. Sorry, I couldn't. I'll have a look at it later, my brother. I'll be in touch with you. Sorry. Now, okay. Now, let me look at the other lines and see what other people are saying. There's a lot to do, but I just didn't. Let's have a look. I will have to do one or two things. So I'll be in touch with you, Alagba Emma. Thank you very much. Now let's look at a few other comments from other places as well. Sunshine Magic. The Tinubu is the next in line to be molested. Egbon, Yoruba Nation now. Yeah. Good afternoon. Ẹ kú iṣẹ́ takuntakun. Yoruba Nation now, now, now. No going back. Yes, no retreat, no surrender. Yeah, absolutely. It's one by one. They will capture all of them. Location 419. Yes. So, and I read the comments earlier by T Magic. So I want to thank you all so much. Please do share this broadcast if it resonates with you. All of them, all of these people, they are trying to hoodwink us. They're trying to trick us to believe in the lie called One Nigeria. But the one thing I'm putting before you, this document, look at it carefully. If you look at the pictures, it is a military document. They have hidden it from you and I for years. But every time you have these people who are so-called democracy, have you noticed that when you have a governor, a president, a vice president, any of the people, when they're sitting down, the man that is behind them is a man in military uniform? Why is that? They are sending us a subliminal message that the military are in charge. So the man in the front left his khaki, took it off, start wearing agbada. So you will look at Babangida, you will think he's a military man. You will look at Abdulsalam, he's a military man. But the man that is standing behind him when he's talking is wearing military uniform. Is that not the same thing? Have you thought about that? Is that not the same thing? Abeg, make una, you know, reason with me o. How una take see am? Abi I lie? How una take see am? That na wetin I wan make we, you know. Na im dey pain me say we don suffer for that place, you know. So, yeah, in results for Yoruba Nation, very, yes, it was 1-0. Bolaji Salami, the Nigerian team lost 1-0 against South Africa in the match that they played. So it was a good game. So congratulations to my Biafran brothers. That was a good result for them. We didn't win, but it doesn't matter. The most important thing is that competition. And it gave us the opportunity to be able to wear our national colors. I'll be wearing that again. I was planning to wear today, but I was busy. And this thing with Okorocha thing, needed to explain that. But I'll be wearing that. Please, I want you to watch out. On June 12, we are having a peaceful rally in the UK. We're selling the T-shirts, which I have. You've seen me wear as well. I have my own here. Sorry, I have mine here. I should have brought it, but I've just been busy with one or two things. Let me just show you. I'm just gonna show you. That's mine there. See that? Sorry. That's mine there. See? Sorry. Oh, sorry. Yeah, there you go. Anyway, you see that. You see? That's it there. So that's mine. I'll be wearing that maybe later on today. So thanks for asking that question. Great question. So June 12, we're having the peaceful rally at Trafalgar Square in UK. Now, there is some talk about a referendum or something. The referendum that is taking place that we should be involved in are the ones organized by ourselves. Any referendum organized by any federal government is not valid because we cannot go and be asking those who oppress us to organize a referendum for us. Any attempt by them, they will try to rig it. So we don't want them involved in any referendum in Middle Belt, in Yoruba Nation, in Middle Belt. None. Is this the Nigerian people want? The government who doesn't respect people for your property or your property. The government criminals who always come to your house without arrest warrant. The terrorist government. Exactly. Thank you. Very well said, my brother. That is a very, very valid point you made there, Toluwa Logo. Just to say something quickly. I want to say that the broadcast here, even though it's on Oduduwa TV Radio and Citizen AY, it's a joint broadcast. It is largely in English when I do it, when I start off on Citizen AY. The reason because we speak in English to be able to connect and communicate with my Biafran brothers, my Middle Belt brothers, and of course some of Yorubas who don't speak our Yoruba language. So that's why the broadcast, you will hear it in English largely. We'll be coming back and do, when we do on Oduduwa TV Radio with the logo, it is 90%, 99% always in Yoruba. So that's the difference. But I hope the message is very, very important to put across that we all must work for self-determination. And the picture that you see behind you is deliberately intended to remind you that that document is written by the military men. In fact, all the four men there, they have a hand in that document in some shape or form. And they are using that document to oppress all of us as Middle Belters and Southerners to date. And it's time we break that up. Now, I got a bit of good news that I wanted to try and I wanted to congratulate Mayegun. Mayegun, his wife gave birth to a bouncing baby girl, Laila Yetunde, I think, Yetunde, Laila Yetunde, I think that's the name I can remember. I can't remember the exact name. So I want to say congratulations to Mayegun on the birth of his second child, a girl, Lila. So it's fantastic news. I wish the family well. The mom and baby are doing well in hospital, and he's faring around. And at this point, he touched on something that I wanted to mention. Everything that he, the hospital that he went into, the hospital, yes, congratulations, thank you, yes, absolutely. So the hospital he went to, he didn't pay a penny. He did not pay a penny for anything in terms of cost and everything. As a UK citizen, as a Scottish citizen, he works, so he paid taxes. So of course they take some taxes. But even if you are not working, if you're retired or if you're disabled, I'm not. If you're retired, disabled, or not able to work, the healthcare is free for you. And the service, he said that, I hope he allows me to say that, he said his wife had to go to cesarean. Now imagine if that was in Nigeria. If your wife had to go through cesarean in Nigeria, not only do you have to worry about whether she will survive that or not, number one, you have to also worry about the money, the stress of that alone. The reason I point this out is when we talk about that one Nigeria is a fraud. In one Nigeria, they don't care about providing you with healthcare services. They are more interested in giving 80% of the money that they are going to give to terrorists to come and kill us. They will use the money they could use to fix our roads, our schools, our bridges, our healthcare, our airports, 24/7 electricity, our water, our interconnected waste disposal, all of this stuff. So, however way you look at one Nigeria, it is a fraud. We can't continue to support a fraud, especially when it is impacting negatively the coming generations of Middle Belters and Southerners in our own land. We have bitumen, the second largest reserves of bitumen in the entire world, and we are importing bitumen. Our gas is shortly going to be exported to Europe, and we, the people, will not benefit from it. That's in your one Nigeria. Our oil, 80% of the revenue is gone missing, and nobody is held to account. Auditor General steals 80 billion naira, something like that. Buys homes, properties all over the world, and is not arrested. But they've moved him from his post. He's not in jail. He's not held by EFCC. And you're talking about one Nigeria. What do you mean, one Nigeria? Please explain that to me. And the foundation for all of this is what you see on your screen. That is why I remind you, when you're seeing that, you need to connect your oppression to that document. Nothing to do with the Bible, nothing to do with the Quran. This document is the document used to oppress you, your family, and your coming generations. And until we break away from it, it will continue to do so. 1914 amalgamation has expired. It's time we take collective action. I'm asking you to really consider what I'm saying here. Use your brain. I've shown you videos, two videos, one of Oloye Sunday Igboho's house where they went in and the fear in the eyes of Lady K. And she's such a hero. And thank her for that video. But for that video, we won't know what really went on in there. And it was in that video we found out that Oloye was in the house and they killed two men. And they still have not released the bodies of those two men. And then you tell me we're a democracy. A government that goes into a house, kills two men, and refuses till date to release their bodies. And you tell me we're a democracy. How? How? We're not. And this document, for as long as, and they are telling whoever is going to be the next president that they must swear on oath not to change the constitution. That is not the job of the government to do. If the people want a different constitution, our voices via a referendum is prerequisite. It is non-negotiable. And that is why we're going for a referendum ourselves. We do not want any referendum from the government. We don't trust them. We will organize it as we, the people, as Middle Beltans, as Biafrans, and Oduduwa. We're organizing it ourselves. And we will announce it and it will take effect. We cannot This document is proof that our governance is a fraud, because it says at the top of it, Promulgation Decree number 24 of 1999. And it's a military document. Every statement you read there, whereas the federal military government, whereas the federal military government, whereas the Constitutional Debate Coordinating Committee, and then you will see, it will go on. Then it will go on to say they suddenly change it. They say, oh, maybe it's too similar. It's too similar. The Provisional Ruling Council. I want you to understand that the federal military government and Provisional Ruling Council are interchangeable. And that means they are one and the same. Because nobody, we the people didn't appoint them. There is no referendum that put them in place and say we are provisional. No, they imposed themselves by a coup, by hijacking our elections. The freest and fairest elections ever, June 12, 1993, was the freest and fairest elections ever in that fraudulent nation. They annulled it, and they've been imposing people they want on us ever since. I want us to really think about this a lot. Make sure we consider what we're saying, you know. Good afternoon, my brother. Good afternoon. So these are the things that we should really, you know, yeah, referendum, but very important. Please, let's be very clear. We do not want, you know, yeah, exactly. In banana republic like Nigeria, so sad everything is fraudulent. Indeed. So it's very important that we understand that everything that is happening in that place is wrong, is fraudulent. It is something we must reject. This is an oppression of people, of our people. And what is sad is that those who are supposed to speak up for us are kowtowing to those who are oppressing us because of a few crumbs that they're getting. It's time we woke up. It is on you and me. I want you to know on this day, on this third Wednesday, the 25th of May, 2022, that you and me, we are the ones who are the leaders. You watching me, you are a leader, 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 you are a leader. You are a leader because you can carry this message and share it in your communities. Make people know that the document that is being used to oppress us is a fraud. And the more people know that, the more you empower them, because you're freeing their minds. This document has locked the minds of millions of people away. And the best thing to do is to expose this fraud to millions of Middle Belters and Biafrans and Oduduwa people to awaken us. We are in a trance that has been created to entrap our minds and enslave our bodies. The only people can free us is ourselves. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of it can stop the time. How long must they kill our prophet whilst we stand aside and look? Whoa. Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing? Come on. This song of freedom is all I ever hear. Oh yeah, redemption song. This song of freedom is all I ever hear. Oh yeah, redemption song. We have to free ourselves, nobody else. We have to do this collectively. That is why you see you're a leader. When we all stand together, we become an immovable force, a force that no force on this planet can stop, and we can achieve our goals. But we have to do it collectively. Yeah, Dr. Bob Marley indeed. Yeah, that's correct. We can do this collectively. You see, if we stand on our own, if you believe that you fortified your home, you protected it, let me just give you an answer to that. If you think that if you have your security, you have your security people, you are protected, you are good. I will just remind you of this. With all that security, listen to what this guy started relying on. With all the security that he thought he had, listen. That is why we need to work together. Listen, oh, listen. Please come for my rescue. Come and help me, my Lord, my God. Come and help me, my Lord, my God. Come and help me. You see, all the power that he thought he had to protect himself in his own property, it came to what? Nothing. Now, do you see why our collective effort is important? So when you think that you are on your own, you are rich, you are everything, you can take care of yourself, Nigeria has a way of making you know that that power will not save you. But they don't want you to know that. The secret is what I'm telling you here. We don't have to hide it. It is that if we stand together collectively, we will get Nigeria within 6 months. Sorry, we will dismantle Nigeria within 6 months. We will get Yoruba Nation, we will get Middle Belt, we will get Biafra, we will get that within 6 months. If we can only stand together. But when they allow you, see, these guys, they perceive that because they have security. He said it in the video. He said, "They broke down all my security doors." So they had the false belief that if I have security door, if I have defense, bullet, everything, I'm safe. But in reality, are you safe? Are you safe? Are you safe? Look at what. Let me play it again. He, with all of the money, with everything he had, you know, this is what he relied on. Prayers which means nothing. Listen, oh. Please come for my rescue. You see? Come and help me, my Lord, my God. Come and help me, my Lord, my God. Come and You see? help me, my Lord, my God. Come and help me, my Lord, my God. You see? You see that? You see that? So this is why I'm saying to you, and I want to reiterate this again. In every community in the Middle Belt, Southwest, Southeast, the Okada riders in Lagos, the late David Imo was killed in front of many Southerners who stood by. And I know why they stood by. And this is very important to say. I know why they stood by. Many of us would certainly consider our situations in that situation. They stood by because the amount of Fulanis in that bus garage, that Okada garage, was so many that if you stood out on your own and spoke, they could attack not only David, they would kill you and nothing will happen. That is because we have all been psychologically made to believe that if we make it on our own, we are okay. Very much like Okorocha is now seeing that he's not okay on his own. He had to rely on women to come to stand on his door, and they shot in the air to chase the women away. Can you see that our collective effort is important in this now? Standing alone, I'm a big man. I'm a big man. I've got big house. I've got big car. I've got security. And I also want to tell those of you who have got security, you better go and do your research. If they are Fulani security, are you sure you're safe? Bearing in mind that every junction in the whole of Yoruba land, they are there. Every junction, they are everywhere. Are you sure you're safe? Are you sure you want to continue to rely on Fulani man? Because when they get the go, command go, they are closest to you. Yes, we know we have enemies within, but I'm telling us, our unity is prerequisite, is sacrosanct for us to achieve self-determination. No one man can get us there. There is no one individual. We're better off focusing on our collective benefits than individual benefits. Because when we get collective benefits, there is more than enough for us individually. There is more than enough for us individually. But they don't want you to see that. Why is it that they are taking resources out of our land daily? And they are making profits on it. Our land is a land that keeps giving. They know this. Do you? So when you talk about, "I'm going to be rich," You lack the knowledge to know that the resources in your land is what is worth more than any paper they can print on your hands. You heard me? Let me say that again. The resources in your land is worth more than any paper. Look, there is not enough paper on this planet to match the amount of wealth in your soil. Do you get that? Do you get that? I hope you've got that. There is not enough paper in this world to match the wealth in your soil. That means if we all stood together and achieve our self-determination as Middle Belt, as Biafrans, as Oduduwa, the money that you are hankering after, there's more than enough to go around for us. We will even be able to help other people. Mansa Musa was the richest man that ever lived. Everywhere he went, when he was going to Mecca, he was giving gold away. And that has not changed to today. And it will never change. Mansa Musa is the richest man that ever, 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 ever lived. No amount of paper can match that wealth. You need to understand, this is a trick. But if you don't understand what is going on, if you see half the picture, you will believe it. You need to see the whole picture. I'm hoping you're seeing the whole picture as me telling you this there. It's important we understand that. And please do share this broadcast. If this resonates with you, share it. Make sure that it reaches many people. If you can cut bits of it to show in your communities, show samples, go ahead. We can all play our part in this. It's very, very important. I just look at him. Can you imagine if he was? Would you have been able to picture Okorocha on his hands, on the floor, lying on the floor, clasped, praying? Would you have been able to picture that in your mind until now? You would have seen him as a big man, a man that is impregnable. But he, look with the illusion of being a powerful man. Look at how that illusion eroded. And that's because he stood alone. He didn't stand with his community. If we work together, the community would, they wouldn't even dare. But because he's turned his back on his community, he's on his own. That's what is really happening to all of these politicians. But they don't realize it. "Oh, I've got money." No, you don't have money. You don't have wealth. Money is not wealth. Money is an illusion. Money is not wealth. The real wealth is in your soil. Those who want it know. That's why they want to make sure that you are perpetually in debt so they can take it for free from you. Hey, I'm going to stop there for now. I'm going to, you know, I'm just, I hope we can wake up. The object of what I'm saying is that our unity is sacrosanct. We need to work together as Middle Beltans, as Biafra, Igbo, Oduduwa, Yoruba, you know, and everything in between to achieve self-determination. And we must, critically, this is very, very important, understand that that self-determination must be organized by ourselves. Only us can free us. You can never, the people who are enslaving you will never free you. Freedom is only taken. It is never, N-E-V-E-R, never given. Freedom is always taken. It is never given. So if anybody comes and organizes a referendum for you from the government, you're not free. Oh. Just like Nigeria is not free. We are still a colonial nation. For as long as you keep that name Nigeria, you are a colonial property. Anyway, that's another story I'll go into later on. But for now, our focus is where I want us to go. Our communities right now. Again, I remind you, the fact that David Imo was standing in the middle of perhaps 100 Fulani men. Those who wanted, in fact, the sound engineer place that he was working, that he came out of, they wouldn't let him back in because they were afraid that if they joined him, they would burn their store down. And what I want us to understand in this, it is important that we monitor our surroundings. We need to make sure that if they have 10 people, Fulani, standing around, we have 20 close by. We are sending a subliminal message We are watching you. We're watching you. If they have 30, we have 50. We need to organize, but this can only be done if you work in your community. If you think that you are in your house and you are safe, I'm telling you, just look at Okorocha, and that will tell you your answer. Then you would need to ask yourself, are you really safe? Are you really free? Or do you depend on your community to come together? Then you are free. The choice is yours. So, from every community in the South and the Middle Belt, we need to make sure we organize, mobilize ourselves. We need to record deaths and deaths of people every day, as much as every, keep a record. Keep a record of people in our communities, alive and dead, maimed, everything. Keep it, because that will form the basis of when we go for governance as independent nations. In Ukraine, they are keeping records of people killed, because later on they can either try the case and they will be able to know people. They can connect them to the land, the geographical, that location. They can. It's important for us. So I want people, I'm looking for volunteers on ground to get involved in that project. That's where you come in. Those of you, if you haven't joined, if you haven't subscribed to Citizen AY, please go ahead and subscribe to Citizen AY on YouTube. Really important that you do that. The more people can subscribe to us, it can help us to get our message out there. Because what we want to do is we want to get our people to unite and connect and be able to pass messages and make the level of awareness deeper. The thing I just showed you now, this document may look like nothing to you, but the image, you see, we are very visual people. The image there, when you see those guys behind, it's going to make your mind think, what is behind? Then when you now find out what's behind, we now tell you the connection between what is behind and what is written on it. You now understand that it's a fraud. It will make you take the decision you need to take yourself, which is to free yourself. That information needs to get into all our communities in the Middle Belt and the South. We need people to do that. I would like this message to be shared by all the different organizations to awaken us, because we are asleep. We truly are asleep. And I'm hoping that this kind of discussion will begin to awaken us. So, the first part of the broadcast, you see, I was in broken English, and that's deliberate, because I'm trying to make sure that I reach people and I can, you know, I'm joking, I'm laughing, but I'm dead serious. I'm deadly serious. There is a goal to what I'm doing. Everything I'm doing is to make sure that that message, whoever it is, be it speaking broken English, be it speaking my local language, be it speaking Pidgin, that that message cuts through. That we must collectively take this action together to free ourselves. Singing as well. Whatever means you can use to connect to the people, I use that. Because that is what we must do to free ourselves. And there are so many talents that have died away. And I want to speak to those musicians and actors and everything else. Don't be a bystander in this struggle. Some or two, one or two are getting involved. They're saying, there was one guy that I saw, he was in Dubai, and he started saying that he was started cursing all of these politicians because he saw how good Dubai was. And he said, "Why can't you let this happen in our own land?" So there, those, I've forgotten his name now. I think I follow him on Facebook. He's like a movie producer. I can't remember his name, but those are the kind of speak truth to power. That's all. Don't lie about it. See what is going on. If it is wrong for it to be happening to your people, say it. That's not a crime. It is not a crime. So we need more people to step up in this journey that we're going and speak truth to power. What is being done here is wrong. This document is a fraud. And it will never change. 1,000 years from now, it will remain a fraud. Because the object is to deny you access to your resources. In the schedule, they wrote 68 exclusive items to prevent the indigenous people to get access to their own resources. It's a fraud. It's a fraud. So, I guess I'm going to just leave it here. I'm going to have a bit of a break. I didn't want to say too much more. I'm hoping, what I would like to do is, we have a group on Facebook. It's the Citizen NY Constitutional Awareness Action Group. I'm going to be probably be doing a Zoom discussion with among there in that group to get some ideas of how we can deepen this awareness in our communities, because nobody else, no one person has the solutions or answers to all these problems. But all of us coming together. That is why our collective effort is important. That is why what we want to do is to get to the point whereby our people start having, they'll come to me now. Oh, what's it called now? Town hall meetings about the need to go for self-determination. But we need to bring people, like-minded people, to awaken the constitution of our people. Town hall meetings are important in this. When we are talking and sharing information, even if it's a 5-minute video on a phone, 10 people are watching it. Those 10 can tell another 10 more people. You know, that message will filter through in our communities. We have many ways. In the olden days, our fathers used to do something from one community to the next. You know what you used to do to communicate? Drums. So when something was happening in the community, they will use the drums to alert the next community. You know what I'm saying? Those are simple things. That's our, before the days of internet or whatever. These are, look, we have the solution to our problems, but it requires us to stand together to communicate collectively. Don't forget, if you, the man, oh, sorry, the man, sorry about this. What did I just do? Sorry, I don't know what I did there. Sorry, everything just went blank. Yeah, the man that believes that he's free. Sorry about that. Let me just get it back up. Have I just closed it? I hope I've not closed it immediately. No, I haven't. Okay, so the man that believes, any man that believes that you're free and you're powerful, this is what's about to happen to you. The minute you think that you are all powerful and all knowing, this is what's about to happen to you. You'll be brought to below your knees. You'll be lying down for your survival. Our community is the strongest bond that we can make. Our communities are important. Town hall meetings. I want us to come up with ideas of how we can encourage our people just talk among themselves. And the beauty of the town hall meetings is that they don't even have to come back and tell us what they're doing. They plan it for themselves. They become independent units, so that the central people don't know where to go. That becomes powerful. That becomes powerful. Once you free the minds of the people, they will take care of the rest themselves. That's what I'm trying to hopefully, you know, awaken in us, because it's lying dormant. This thing is in us, but it's been made dormant because every day, every Wednesday, you do something. There's a routine that they do. You see, there's a word that the Europeans have. It's called quotidian. Quotidian simply means routine. When they put a routine in your face to make sure that you never go back to what your ancestors taught you, when you do that routine every day, every day, every day, you stop using your natural instinct to reason yourself and solve your problem, because you've been made conditioned to believe that that routine is your only way out. And that's where we are. These are so many multifaceted problems, but it's really simple how, you know, how we can cut away at this. It's important when we now going to get Yoruba Nation that we already have the people that are independent thinking in their own communities. Very important. Because when they can solve that, so now when they now bring somebody that's going to be, they will now know the right leader to elect in that community. If we do not prepare their mind for that, and we just say, "Okay, you're free," they will still be stuck in the same old system of before that we're trying to break up. So this drive for the awareness, for the need for town hall meetings to talk about security, safety, whatever they want to do. And that's the beauty. When the community comes and they start talking about those things, they become cohesive. A cohesive community is impenetrable. People will find it difficult to get in there because they are a contained unit. We need contained units like that. Tiv people displaced, 2 million in their own land. Fulani government does not allow the Tiv people to table the motion to expose this, the land being taken from them from the Fulanis. So you can see that our community is so important. It's the key to everything we're doing. The key to it. We start with them. So I want to encourage you, go on Citizen AY on Facebook. There's a group called Citizen AY Constitutional Awareness Action Group on there. Be a member. Suggestions, ideas, we will have, you know, Zoom meetings. We may bring it live sometimes. But the idea behind this is to look. I keep saying it. Every single person I see is a leader. I don't, without a doubt, because we all have individual talents. That's the beauty of this. We want to allow your talents to come out to help us in reaching our goal for self-determination. That's important, and we can do this together. Let me just finally say this in all of that. What I'm about to say, what I'm saying again. Oh, sorry, sorry. What happened here? That's frozen. We didn't see what I was trying to show you. Let me go back there. Okay, hang on a minute. Can you see me? Oh no. Oh, it's frozen. Oh, my screen has frozen. Can you hear me? Okay, I'm sorry about this. My screen, it seems, has frozen. I'm trying to change it. I'm hoping that you can see it. It suddenly developed a fault of some kind. I was hoping you could see me. But anyway, look, I'm going to wrap it up here. I want to thank you all so much for watching. I hope you can see me. Hello? Okay, the screen has somewhat frozen and I can't change it for some reason. Okay. If it doesn't work. Yeah. Okay, look. So in closing, we all have talents that we need to use. Good afternoon, Yomi Koiki. Welcome on board. And thanks, our White Lion, for the work you're doing. We are all part of this struggle. We must continue to speak truth to power, empower our people. We need to make sure that we do not allow this bunch of crooks to continue to oppress and suppress our people. We've been enslaved long enough in our own land. So, but like I said, it is, yeah, weaponized poverty. Exactly. So please, our communities are important. I showed you the video again of Rochas lying down with a man with all that power. He was reduced to lying down, and that's because he believed in individuality of himself alone. He's self-contained. We are not. What happened to him shows that he's not self-contained. He needs to be part of his community to be able to build a community for all of us. The wealth that he's seeking, he will have more than enough if we collectively go for self-determination. That is a fact. Of that, I am certain. But that's to get there, we need to awaken our people's mentality, to change it, not change it, to switch them on. Because the routine, the quotidian that they've been imposed upon them to do certain things in a particular way has stopped them to use their faculty. And the poverty that's been imposed upon them deliberately has reduced them to not being able to function. That's what we're trying to wake up. So, in closing, because the screen has frozen, I want to say thank you all so much for watching me. Thank you for taking the time for listening. I'm going to be back later on. There are other things we need to do. To be honest with you, there are a lot of things we need to re-look at in terms of the struggle and how we go ahead and do it. I've got one or two suggestions and things, but like I say, let's just see how things play out. But most important now, the most important thing in all of this is our grassroots. Our grassroots have now become the places where we can really change what is going on. Our grassroots are important. Please, we have to start telling our communities that they mustn't allow Fulanis to overrun them in their own community. They have to keep pushing the Fulanis to go back, to move from one community to the next, till they go all the way back to the north. If we let them settle and be in our community in numbers, anytime something goes wrong, what happened to David Imo will be repeated so many times because we will not have the numbers to put a stop to it. So these are the reasons why we're saying our community is so important in the struggle. And we need collective work, town hall meetings, in secret or however you want to do it. You decide. You become an independent unit once you start doing that, and that is how you survive this onslaught. Ladies and gentlemen, Citizen AY here. You're watching Citizen AY, the platform where we speak truth to power. I apologize for the screen being frozen. But I'll be back later on. We'll give you more updates of things as it progresses. I hope the screen is, I don't know what's going on, but anyway, I can't seem to change it. But it doesn't matter. What I want to say is I want to thank you all for listening. I'll be back later on to give you some more updates. There might be other things we might be following. Again, once again, congratulations to Mayegun and his wife and his son and the new baby daughter, Layla. I wish them well. I'm glad to hear that the mom and daughter are doing fine. The dad is happy, and the brother has now become older. You know, the big brother to the daughter, to the girl. So congrats to the whole family. We're pleased for them, and I'm sure you will all join me in wishing them well. And, you know, yeah, just continued. And we are grateful for the work that Mayegun is doing in terms of raising the awareness of our people. I met him in the struggle. He's been doing this for at least 10 years, and I joined when I realized one or two things myself when the penny dropped at a particular point. But anyway, enough of that. I want to thank you all so much for joining us. You're listening to Citizen AY, the platform where we speak truth to power. Please do me a favor. Don't forget to go and subscribe to Citizen AY. You can also become a member of Citizen AY on YouTube. That way, we can have some funding in place. You know, if you want, and we want to be able to have meetings with those who are going to be members of Citizen AY to be able to actually have this concrete discussions about how we can actually positively impact our people on ground in our communities. It's very important. That is where it is. That's where we can really have the best impact. Then the community itself, they can then play an active role in defining the governance that they want. Their voice matters in this struggle, and we need to make sure that their voice is carried along in the struggle. I want to thank you so very much. Ah, my brother Femi Fabi, longest time. Thank you for joining this broadcast. If you want to watch it again, we've been going on for about a time, about 2 hours. We've been talking about the need for us to go for self-determination. We'll be in touch later on. We'll give you some updates on that. I need to give you. We need to have a chat. And just to see how things are going. But I hope you're well, and you and your family, and I hope you know. I know you. Your commitment to seeing a better future, you played a role in local community actively and in official roles and things. So that's brilliant. You know. Anyway, we will talk some more. But it's important for us to know that all of us, we are all leaders in this, and our voices collectively is something that nobody can ignore. And that's what we must focus on. Ladies and gentlemen, I want to thank you so much for listening. You're watching Citizen AY, the platform where we speak truth to power. I'll be back later on. Please share this broadcast. Let it reach as many people as possible, even though the screen has frozen. It doesn't matter. Thank you so much. I'll be back later on. Thank you and goodbye. Thank you. Bye for now. And those of you watching us on